Güzel mekanmış. İşte idare ediyoruz. Ne içersin? Karnın açsa bir şeyler hazırlatayım sana. Yok ya, gerek yok. Sen içecek bir şeyler hazırlasan yeter. Olur. Olur. Ben seni hatırladım bu arada ya. Kartını vermiştin. Vermiştim ama aramamıştın. Başımız beladan kurtulmadı ki ya. Şöyle geçelim istersen. Söyleyeyim bizim çocuklara da senin şu meseleyi çözsünler. Sıkıntı neydi? Ya öyle bir şey değil ya. Benim eski sevgilim bağımlı. Parasız kalınca böyle satıyor. Malları benim evime saklamış. Yakalanınca da polisi ötmüş. Evde buldular mı bir şey? Bilmiyorum ki. Ben polisleri görünce tüydüm. İyi yapmışsın. Yanlış anlama ama istediğin kadar burada saklanabilirsin. Buraya polis giremez. Güvenilir bir yer yani. Yani ben varsam sıkıntı olmaz. Abi, telefon. Linda Hanım. Dayımın karısı. Hemen geliyorum. Alo? Evet. İyi misin? Ne oldu? Yok, iyiyim. Bir şey yok. Yani içki mideme dokundu herhalde birazcık. Çok alışkın değilim de. Alıştığın bir şey içelim istersen. Yani ne istiyorsan. Aslında bu mevsimi en güzel şöminenin yanı. Eğer üşüyorsan yaktırayım sana. Yok, iyiyim böyle. Çekin şöyle rahat yaslan. Ya kusura bakma, ben biraz zor bir gün geçirdim de. Belli. Anladım. Lavabo ne taraftaydı? Hemen sol tarafta. Kendine gel. Kendine gel Eylem. Çıktın mı? İçkileri tazeliyordum. İyi yapıyorsun. Bunlara bayılacaksın, hiç rahatsız etmez. Bak, eğer sana dokunmamdan rahatsız olduysan... Hayır, tam tersi, çok hoşuma gitti. Öyle mi?
Gece şahane geçecek o zaman desene. Çok güzel geçecek. İstersen yukarı çıkalım. Olur mu? Yukarı mı? Olur. Ama bu içkilerle olmaz. Biliyorsun benim uzmanlık alanım. Ben güzel bir şeyler hazırlayacağım. Olur. Nasıl istersen. Şişeler orada. İstediğin gibi hazırla. Tamam. O zaman sen yukarı çık. Ben güzel bir şeyler hazırlayıp geliyorum. Bütün bunlar bir gün bitecek. Beraber uzun bir tatile çıkarız. Çıkarız. Kendine dikkat et lütfen. Tamam. Başına sıkışırsa ne yapacağını biliyorsun değil mi? Gökyüzüne bakıp 3 kez avcı diyeceğim. Avcı, avcı, avcı. Neden ses gelmiyor? Frekansı yakaladık. Ben de anlamadım. Efendim Linda Hanım. Linda Hanım. İyisiniz değil mi? Her şey yolunda mı? Şimdilik bir sıkıntı yok gibi görünüyor ama bu kaçak olma durumu canımı fena sıkıyor. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Yok. Aslında benim de yapabilecek bir şeyim yok. Burada tehlikenin geçmesini bekliyorum. O Yavuz orada da bulamaz sizi herhalde. Öyle umuyorum. Bir süre ortalarda görünmemek iyi olacak. Kendinize dikkat edin Linda Hanım. O manyağın sağa solu belli olmaz. Tamam, sağ ol Tarık. Arayanın yerini tespit ettik. Harika. Karşı tarafın da numarasını tespit edelim hemen. Tamam Eylem Hanım. Var mı bir şikayet? Bacaklarım uyuşuk gibi. Pek hissetmiyorum. Ağır bir ameliyat geçirdiniz. Narkoz falan. Normal. Emin misiniz? Savcı hanım, sizi birazdan MR alacağız, bakacağız. Başka tetkikler de yapacağız. Bilmediğim bir şey yok değil mi? Kurşun sinir sisteminize biraz zarar vermiş olabilir.
Beyin cerrahımız Mehmet Bey ilgilenecek sizinle. Benden sakladığınız bir şey mi var? Hayır, hayır. Bir şey öğrenir öğrenmez paylaşacağız. Tamam. Selam. Hoş geldiniz. Savcı hanım, gayet iyi görünüyorsunuz. Daha da iyi olacak inşallah. Birazdan hemşire gelip sizi MR için hazırlayacak. Teşekkürler. Bulduk. Tamam. Çok teşekkürler. Ben ilgilenirim. Sağ ol. Emredersiniz. Efendim? Yavuz, Linda'nın yerini tespit ettim sanırım. Nerede? Sınır dışına çıkmış. Gönder. Ne zaman dönüyorsun aramıza? Bilmiyorum ki. Doktor bir garip konuştu. Neden? Yani ne dedi ki? Ya, bacaklarımı pek hissetmiyorum. Uyuşuk gibi. Allah Allah. Bir şey olmayacaktır eminim. Yani çok zor bir şey atlattın sonuçta. Olabilir böyle şeyler bence. Yani hayattasın sonuçta. Bundan daha önemli ne olabilir ki? Yavuz nerede? Buralarda mı? Dün gece geldi. Bugün gelmedi mi? Yok. Artık hastamızı alabilir miyim? Aşağı inmemiz gerekiyor da. Tabii. Merhaba. Hoş geldin. Nasılsın? Ne işte. İyi diyelim. Yavuz. Ne dikiliyorsun orada? Gelsene. Ben bugün yokum. Azıcık işlerim var. Hayırdır komutanım? Bir işim çıktı. Ne işi? Komutanım Linda'nın yerini mi buldun yoksa? Komutanım buldun değil mi Linda'nın saklanma yeri? Buldum. Sınır dışında. Söz verin gelmeyeceksiniz. Nereden çıktı bu? Söz ver Kopuk. Bak bir daha yüzüne bakmam. Kopar bağlarımız. Komutanım yalnız mı gideceksin? Bu benim meselem. Kişisel. Sevabı da günahı da benim. Kimseyi yakmak, başını belaya sokmak istemiyorum. Yavuz yanlış yaparsın. Yanlışsa da benim yanlışım. Kimseyi ilgilendirmez. Karışmayacaksınız. Söz verin. Söz. Söz. Dönmezsem hakkınızı helal edin. Hadi eyvallah. Helal olsun. Helal olsun. Usta yalnız bırakmayın. Söz verdik. Biz söz verdik. Ama vermeyen birilerini bulursun. Biz buradayız. Sağ olun. Hiçbir şey çıkmayacak merak etme.
Karabatak. Kusura bakma seni böyle apar topar çağırdım ama durumluyum. Ne oldu? Komutanıma bir şey mi oldu? Evet. Gitti sınır dışına çıktı. Linda'yı öldürecek. Derya'yı o vurdurdu. Ne diyorsun sen Selim? Tek başına mı gitti? Bizi istemedi. Bu sefer tek başımayım dedi. Yemin ettirdi. Arkasından bir adım atsam beni de vuracak gibiydi. Ben de madem biz gidemiyoruz, siz gidersiniz dedim, sana geldim. İyi yaptın, iyi yaptın. Bak gidip derhal destek olmanız lazım. Oradan canlı çıksa bile Linda'yı öldürdüğü için peşini bırakmazlar. Bu işi çözseniz siz çözersiniz. Kardeş gibisiniz. Nereye gittiğini biliyor musun? Adres burada. Dragan koruyor Linda'yı. Tamam. Ben şimdi Erdem komutanımla konuşacağım. Sen sakın merak etme. Tamam, çok sağ ol. Asıl sen sağ ol Selim. İyi ki Yavuz komutan seni gibi birini bulmuş. Eyvallah, dikkat edin. Sen de. Başka test olacak mısın? Tek bildiğim bu sessizliğin hiç hoşuma gitmedi. Ne gelen var ne giden. Biz bir bakalım ister misin? Çok iyi olur kızlar ya. En azından sonuçlarının ne zaman çıkacağını öğrenebilirseniz. Delireceğim yoksa. Tamam. Hadi gel. Korkacak bir şey yok. İçini rahat tut. Bilmiyorum ki Erdem albayım. Hep böyle kalmak, bir daha mesleğimi yapamamak o kadar korkutuyor ki beni. Ne hissedeceğimi, ne düşüneceğimi bilemiyorum bile. Sizin bu durumları yaşamış birçok silah arkadaşınız olmuştur eminim. Bir yol gösterin bana lütfen. Önce dua edeceksin. Şükredeceksin. O kurşun kalbine de saplanabilirdi, başına da. Sonra da umudunu kaybetmeyeceksin. Eğer seni biraz olsun tanıyorsam, bu test sonuçları ne olursa olsun, bütün zorlukları yeneceksin. Bu sefer sanki farklı Erdem albayım. İçimde, şuramda bir şey var, yutamıyorum. Bütün hırsımı, mücadele gücümü alıp götürüyor. Biliyorum aslında ne olduğunu ama söküp atamıyorum içimden. Efendim Ateş. Alo komutanım. Durum acil. Yavuz komutan sınır dışına çıkmış. Derya'yı Linda'nın vurduğunu düşünüyor, onu öldürecekmiş. Eğer böyle bir şey olursa büyük bir kriz çıkar. Aynen komutanım, haklısınız. Bana da bilgi bölgedeki muhbirlerimden geldi. Kaynağım çok sağlam komutanım. Adres şu an elimde. Eğer hemen yola çıkarsak şimdi yetişebiliriz. Tamam, hemen çocukları topla, ben de geliyorum. Emredersiniz komutanım. Operasyonla ilgili. Gidince detayları öğreneceğim. Benim çıkmam lazım Derya. Kusura bakma. O ne demek Erdem albayım? Teşekkür ederim her şey için. Ne demek? Kızlara söylerim, burada kalırlar. Tamam. Bu arada bizim çocuklar da uğrayacaktı ama şimdi operasyon emri gelince artık dönünce uğrarlar. Onlar adına da çok geçmiş olsun. Bir an önce kendini topla ve aramıza dön. Teşekkür ederim. Komutanlıkla gerekli görüşmeleri yaptım. Yavuz'un sınır dışında olduğu bilgisi teyit edildi. Başına her türlü şey gelmiş olabilir. Hemen Yavuz'u bulmalıyız. Her ne olursa olsun, o bizim eski bir askerimiz. Arama kurtarma ekibi olarak sizler görevlendirildiniz. Hemen yola çıkarsanız yetişebilirsiniz. Buradan hava yoluyla sınıra, oradan da karayoluyla bölgeye varacaksınız. Emredersiniz komutanım. Hadi aslanlarım, göreyim sizi. Halledin bu işi. Emredersiniz komutanım. Üzerinizdeki üniformaya dikkat ettiniz mi? Kolunuzda bu ülkenin bayrağını taşıyorsunuz. Bu ülkenin kuruluşunda başrol oynayacaksınız. Adınız tarihe altın harflerle yazılacak. İşte Türkleri gördünüz.
Bayrağımızı indirdiler. Bununla duracaklar mı? Durmayacaklar. O yüzden her geçen gün daha da kuvvetlenmeliyiz. Her geçen gün daha güçlü bir orduya sahip olmalıyız. Onlarla baş etmek için daha da kuvvetlenmeliyiz. Sizler bu ülkenin ilk komutanlarısınız. Bunu unutmayın. Dragan, dostumuz arıyor. Komutanlarımızı çıkar. Beyler. Kusura bakmayın efendim, biraz geç kaldım. Gönderdiğiniz hediyelerle ilgileniyordum. O hediye henüz bir filiz Dragan. Senin elinde büyüyecek. Bakmasını bilirsen tabii. Gözüm gibi bakacağıma emin olabilirsiniz. Bu arada Linda nasıl? İyi, iyi. Gayet iyi. Son konuştuğumda keyfi gayet yerindeydi. Onun güvenliği önemli Dragan. Umarım bir sorun çıkmaz. Merak etmeyin efendim, burada güvende olacaktır. Peşindeki şu asker Yavuz Karasu. Eski asker. Her neyse. Anladığım kadarıyla inatçı biri. Sınırın bu tarafında görüldüğünü söyleyen kaynaklarım var. Haklısınız efendim, biraz inatçıdır kendisi. Aynı zamanda biraz fazla vatanseverdir. Sevdiklerinin zarar görmesinden hoşlanmaz. Ben kendisiyle babasını öldürdükten sonra tanışmıştım. Madem bu kadar iyi tanıyorsun, Linda'dan uzak tutmasını da bilirsin. Tabii efendim, merak etmeyin. O iş bende. Dinle Dragan, gürültü patırtı istemiyorum. Ama unutma, sen artık bir devlet başkanısın. Kimliğini tehlikeye atacak şeyler de yapmaya kalkma. İlgi alakanız bize güç veriyor efendim. Merak etmeyin. Ülke emin ellerde. Sadık. Yavuz, Linda'nın peşinde. Bulmuş mu yerini? Bulmuş ki geliyor. O zaman adamlara haber verelim. Hemen çıkarsınlar Linda Hanım'ı. Façayı da düzeltmişsin. Kimin sayesinde oldu bu? Benim. Eğer ben o planı yapmamış olsaydım sen bir hiçtin. Sana daha çok para veren birileri için adam kesiyordum. Linda Hanım, beni bu kadar aşağılamasanız iyi olur. Ben bu sıfatı hak etmek için yıllarca çalıştım. Hangi sıfatı? Pardon. Doğru. Kasap Dragan. Senin övündüğün sıfatın bu mu? Ben seni baştan yarattım. Seni devlet başkanı yaptım. O yüzden hemen beni buradan çıkartıyorsun. Yoksa seni çıkarttığım yerden tek bir lafımla indirmesini bilirim. Bence acele etmeyelim Sadık. Nasıl yani? Yavuz'u biraz tanıyorsam Linda'nın peşini bırakmaz. Başımıza bela olur. Ne yapacağız peki? Dostumuz gürültü patırtı istemiyor Sadık. Bırakacağız, Yavuz istediğini alsın. Ki biz de istediğimizi alalım. Neyi anlamadın Sadık? Bir taşla iki kuş diyorum. Komutanım, diyelim ki bulduk Yavuz komutanımı. İkna edebilecek miyiz peki? Edemeyiz. Ben Yavuz komutanımı tanıyorum aga. O adam ikna olmaz. Ne zaman yolundan döndük şimdi dönsün. Keşanlı var ya, gören de zannedecek ki komutanı bir tek sen tanıyorsun. Ne yapacağız peki? Nasıl ikna edeceğiz? Ne yapacağız? İlk önce gidip bir delilik yapmasına engel olacağız. Ondan sonrasını zaten bir şekilde hallederiz. Abicim, hiç anlatmadın, ne oldu buluşma? Durumlar fena Çaylak'ım. Vallahi durumlar fena. Anam tutturdu, ayrılacaksın dedi bu kızdan. Hayda, ne olacak şimdi? Nesini beğenmiyor ki? Ya dünya aret bacım olsun. Çiçek gibi kız ya. Ya aynen öyle, aynen öyle aşıkım da ben de anlamadım ki ya. Kadın sanki geldi beğenmemeye meyilli. Tutturdu, ayrılacağım bundan diyor ya. Tövbe tövbe, bir de diyor ki tak sepeti koluna yolla falan filan diyor ya. Vallahi şaşırdım ha. Şimdi bu kadar badire atlattık zaten. Bir de üstüne anam çıktı. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Ana gibi yar olmaz. Ne derse o. Ya orası öyle öyle. Ama oğlum ben de yani
Yapamam, ayrılamam ya. Ben Melisa'dan ayrılamam. Anamın lafını da ezemem. Benim güzel abim. Bak sen üzülme. Çünkü benim anam da böyleydi. Sonra zamanla alışıyorlar. Yapacak bir şey yok. Ayda. Oğlum aynı şey mi? Ha? Sen evli adamsın. Çoluğun çocuğun olacak. Evli adama ayrıl demek kolay mı? Değil. Abi evlilik tamam da çocuk olayı biraz ertelendi. Ne oldu oğlum? Suya bir şey mi oldu? Ne yaptın lan kıza? Bak vururum seni abi. Bir şey mi yaptın kıza? Abi deli deli konuşma ya. Ben kıyar mıyım hiç suya? Ne oldu peki? Hastane raporları sonucu yanlış alarm olduğunu anladık. Yapma ya. Neyse çaylakım. Allah sağlık versin oğlum. Daha yaşınız genç. Olur. Yani aynen öyle. Yaparsınız. Ha? Yani doktor şey dedi değil mi? İkinizde de bir problem yok. Yok abicim çok şükür. İyiyiz ikimiz de ya. Sıkıntı yok. Tamam oğlum. Keşanlı doğru söylüyor. Gençsiniz, gene çocuğunuz olur. Bana bak bana. Bak göğsümün kıllarına ağardı. Ortada ne düğün var ne bir şey. Yalnız komutanım o laf öyle değil de neyse. Neyse tamam. Gevşemeyin hadi hazırlanın. Dragan, daha ne kadar kalacağım burada? Neden? Bir sorun mu var? Tehlikeli bir durum yok. Ama sürekli burada kalacak değilim herhalde. Merak etme. Biraz rahatlayalım. Daha iyi bir yere yerleştireceğim ben seni. Lütfen o süreyi kısaltalım o zaman. Ben artık burada kalmak istemiyorum daha fazla. Cefasını biz çekelim. Sefasını sen süre. Yok öyle. Komutanlığa iletin. Emredersiniz komutanım. Erdem albayım. Bir sorun mu var? Var Eylem var. Hem de büyük bir sorunumuz var. Yavuz. Ne oldu? Linda'nın yerini öğrenmiş.
Tek başına kadını almaya gitmiş. Tabii Derya'nın vurulması onu çok sarstı. Daha önce yaşadıklarını da göz önünde bulundurursak. Ne olursa olsun Eylem. Kadın sınır dışında saklanıyormuş. Tek başına oraya gitmesi demek, kadını öldürmesi demek. Bu hem kendi için hem de bizim için büyük bir felakete yol açabilir. Gittiğine göre sonuçları göze almış demektir. Muhtemelen. Ama ben alamam. O yüzden timi gönderdim operasyon için. Bir delilik yapmadan Yavuz'u alıp gelecekler. Yetişebilecekler mi? Yetişmek zorundalar. Ben bir görüşme yapacağım. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Yavuz. Of hiç iyi olmadı ya. Kimsenin bilmemesi gerekiyordu. Komutanım. Siz nereden çıktınız? Biz Türk askeriyiz. Her yerden çıkarız komutanım. Ne işiniz var burada? Seni almaya geldik. Anca cesedimi alırsınız siz benim. Komutanım içeride onlarca adam var. Tek başınıza girerseniz sağ salim çıkmanız imkansız. Bize sizi alıp dönmemiz emredildi. Helikopter bekliyor komutanım. Tamam bekliyorsa bekletmeyin hadi dönün. Komutanım. Emir emirdir. Bizi zor durumda bırakmayın. Gidin Karabatak. Ben dönmüyorum. Kimse beni yolumdan döndüremez. Hadi. Komutanım. Göz göre göre ölüme gitmenize müsaade edemeyiz. Ya siz... Keşanlı, Aşık, Karabatak. Siz komutanınızı tanımadınız mı? Sen beni tanımadın mı Çaylak? Ben ne zaman başladığım bir işi yarım bıraktım. Ya komutanım biz seni bilmiyor muyuz? Tabii ki biliyoruz. Ama emir emirdir. Erdem komutanım öyle emretti. Ben buraya kadar gelmişim. Bu alçak kadının yerini bulmuşum. Buradan böyle tıpış tıpış gideceğimi düşünüyorsanız size yazıklar olsun. Komutanım biz o kadını elbet alacağız. Ama sizin burada olmamanız lazım. Ne diyorsun sen Çaylak? Derya hastanede yanlarına mı bırakayım? O kızın yüzüne nasıl bakacağım? Ya siz avcıyı unuttunuz mu? Daha mezarına döktüğümüz su duruyor. Benim kitabımda geri adım atmak yok. Ya bırakın gideyim. Ya da gelin benimle. Yoldaşım olun. Eski günlerdeki gibi. Yoldaş olun diyor. Eski günlerdeki gibi diyor. Keşanlı bir dakika. Biz de eski günleri çok özledik komutanım. Sizinle omuz omuza çarpıştığımız günleri biz de çok özledik. Sizin yanınıza geldik. Size çok yalvardık. Timin başına geri dönün, komutan olun diye. Ama sen istemedin komutanım. Doğru. Haklısın. Ama madem buraya kadar geldik... Siz hepiniz benim kardeşimsiniz. Ben hiçbir kardeşimi burada bırakmazdım. Biz de bırakmayız. Ama mesele o değil. Ne peki? Komutanım. Erdem komutanım arıyor. Emredin komutanım. Ateş ne durumdasınız? Buldunuz mu Yavuz'u? Bulduk komutanım. Ama gelmeye pek niyeti yok gibi. Ne demek? Alın getirin dedim size. Zor komutanım. Hem o Linda denen kadın da burada. Terörist unsurlar da var. Yani ne demek istiyorsun? Komutanım, Linda'yı almayı deneyebiliriz. Başarabilecek misiniz? Biz bugüne kadar neyi başaramadık komutanım?
Emir komuta sende. Yavuz'a dikkat et. Emredersiniz komutanım. Komutanım, seninle geliriz. Ama bir şartım var. Neymiş? Tim komutanı sen olacaksın. Olmaz. Tim komutanı sensin. Ben size dışarıdan destek veren bir sivil olurum anca. Komutanım. O zaman beraber miyiz? Beraberiz. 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 O kadını gidip alıyor muyuz? Alıyoruz. Gerekirse burada hep beraber ölüyor muyuz? Ölüyoruz. İşte bu be. İşte bu. Derya nasılsın? Doktoru bekliyorum. Sonuçlar çıkmadı hala. Ama korkuyorum Eylem. Bacaklarımı hissetmiyorum. Korkma. Hiç kötü bir şey olmayacak. Ben hissediyorum. İnşallah. Eylem bir şey soracağım. Sor canım. Yavuz'dan haberin var mı? Yani ne yaptığını bilmek istemiyorum ama bir delilik yapmasından korkuyorum. Benim için intikam almaya kalkmasından falan. Derya'cığım, Yavuz'u hepimiz tanıyoruz. Ne zaman ne yapacağını kimseye sormaz. Doğru bildiğini yapar ki genelde doğrudur o. Ve asla vazgeçmez. Umarım kendini daha da zor duruma sokmaz. Doktor bey, Derya Hanım, nasılsınız? bacaklarımı hissetmiyorum hala. Ama geçici bir durum değil mi? Kurşun çok korktuğumuz bir yerden girmiş. Ama zarar vermeyecek bir açıyla geçmiş. Buna rağmen omurilizdeki hasar yürümenize ne kadar engel olur bilmiyoruz. Yani aslında sonuçlarınız çok parlak değil Derya Hanım. Size %100 yürüyemezsiniz diyemem. Ama şu zamanda kesin ayağa kalkacaksınız da diyemem. Ama bir umut var değil mi? Sonuçta kesin bir şey söylemiyorsunuz. Tabii ki bu geçici bir durum mu değil mi? İyileşme süreci bize daha net bir bilgi verecek. Ama yürüyemeyebilirim. Her türlü ihtimale hazırlıklı olsak iyi olur. Ya çaylakım. Vallahi billahi sevinçten çıldıracağım ya. Abi sen ne diyorsun? Benim bütün vücudum heyecan bastı, yemin ediyorum. Ya elim ayağım titriyor. Ulan nasıl özlemişim be. Böyle 274 gün sızalım, çatışalım, yok edelim, savaşalım, mermi yakalım istiyorum ya vallahi. Abi böyle bir nefes bile almayalım değil mi? Ya su bile içmeyelim, su. Hep çatışalım istiyorum. Çatışalım abi. Bir ses mi geldi? Bir baksana dışarı.
Giriyoruz. Ne oldu? Neymiş o ses? Ecel'in sesi. Çok sessiz değil mi? Yavuz. Ve tim arkadaşlar. Birileri geliyor. Kalabalık birileri geliyor. İçeri gir, çabuk. Haber verelim. Silahlarınız kurulu değil mi beyler? Evet komutanım. 3 deyince bütün şarjörleri bu hanımefendiye boşaltmaya hazır mıyız? Ben silahsızım ama. Ben değilim. Ben de değilim. Biz hiç değiliz. Vallahi bana hiç bakma, ben zaten silahımla uyuyorum. Benim gibi masum birini öldürecek misin? Aşağılık bir pisliği öldüreceğiz. Yavuz. Yapma. Komutanım! Misafirlerimiz var. Kim? Galiba Dragan. Çok kalabalıklar komutanım, yaklaşıyorlar. Yürüyün, bakmaya gidiyoruz. Bağlayın şunu. Ben ilgilenirim. Aga bunlar kaç kişi ya? Ben 20'den sonrasını sayamadım. Doşka değil mi o? Evet. İşte bu. Adamlar 30 kişi. Tam eşitiz. İçeriden kimse sağ çıkmayacak. Linda dahil. Beyler benimle birlikte çatışmayı özlediğinizi sanıyorum. Demin çatıştık ya. O ter atmak içindi. Buradan çıkmanın 2 yolu var beyler. Nedir komutanım? Ya ceset torbalarına çıkarız ya da düşmanların cesetlerine basarak. Hangisini tercih edersiniz? Bana ikisi de uyar komutanım. İkincisi daha hoşuma gitti benim. O zaman hazır olun. Kanlı bir gün olacak.